Kai na irugi adi na tolimu. Neeku ashe oleng maana lomon kumok kayieu ake najo kamayian Enkai ekijo shumata sajai kake aata olomoni obo layieu nitanap intae. Kajo itodua iltung'anak pookin eing'orita simui ning'orita redioi otiiu likiata tenkipai. Mama itoning'o nkiti naisherita olosho sherita. Mayiolo itoning'o entoki naitanyamala. Etii oltung'ani otayiolo ajo konyoo peesherita nkishu enkipai nesherita olosho linyi. Iya. Ore ina tabo naibung'oko yiok naa enkiteng nalepito oshi kuna kera etudung'oki enyawa ashu neya oltung'ani obo. Orkesi ake liminotito yiok lorkiombo. Ore ele kesi lorkiombo naa enkop naba enaa karibu kwata enakop nitii ntae. Netii nkampin 12 naalepito nkang'itie karibu 10. Nejing apa orkesi inakop ilarin 20 enaa enitoning'o. Ikonyo oltung'ani oji Kunini Lolentutu ong'arieki naa orgavanai. Nenyai orkesi amu lapa tung'anak ake oopurroo Mau. Ilio oshi lelo ootupurroitie Mau. Nitoki aponu aapurroo siinye Enkipai okulie wuejitin dii kumok. Ore peelotu naa orkesi neeku kenya oshiake etii ilchaameni pookin, netii irgavanani, ketii ake enkolong najo oltung'ani kidogo anyika ajo itojole irkulikae nepiki orkesi kotini. Ore ng'ole peelotu aya Olentutu aaku ninye orgavanai nelotu naa asapuku diyo isherita nelotu aitarasaki olalashe enkop. Nening'isho taa amu maniki ijojo kentoki nalakwa ena ashu entoki ore naarri irorita neji mongo neji siasa. Naa ore enakop naishooyioki netejo ajo etii nkampin 12. Ore olang'ole dikidiki litoning'o naa orkiyioi loo nena kera ormaasai oishirita pee meuruni nkishu enye. Kumbe netejo apa Biblia ore ake peyie ejing inkishu peerikore peejing erikore arruoni neshet inkishu. Eshomo olayioni lolekune loosiria niduaka ate emun enkop inyi aya emunoto enkiok, endung'oto ninye enkiok. Ore ng'ole peejing ele linyi lijo lorpurko niteru nelo Limanet, nelo Orkiombo, netoni epuo nkumok. Amu asa tees inji eton erobisho ing'oru erikore taisere ore neeku ng'ole naaji mokure entoki narok. Neoru ntae niata toonkajijik. Naa ina ng'ole piitoning'o orkiyioi lolosho sherita. Enyaakita sii aaku nejo wekiya enkop nikintoki aitalaku enyamu oolarin 26. Ntoki naaji mbilioni. Nemikiata ropiyiani nikilakie, ekilak iyiok kulo ishu onkiitin nikiiyiu onkiitin naayiu nkiitin ang'. Olosho ening'itoto kaja noo ntasati naatoishote tenewueji ashu neyieu naomoni Enkai peisho. Mailepie siyie enkae oltung'ani pookin otoishe ashu oomon Enkai peisho. Naa neja etiu ilewa. Amaa lang'ole sarge loonkiitin lemelimana litoning'o ating'oroki tenkima. Kosarge ng'ole sidai ilo oibukori toonkiitin naang'ori tesipata enye. Enyito naa entoomon Enkai ming'urre yiok amu etaa ntaake kisiligita Enkai. Amu ore oltung'ani laa ninye oishiakino neng'orr intae naa ninye ong'orito nkiitin inyi toontoli naa ninye oitarasaki olalashe enkop naa ninye oosita pookin aitonyim ninyototo aibung nkiitin inkutukie abori nkulie. Etejo ng'ole etipika appeal neetai entoki naji stay. Ore entoki naji stay naa entoki najoki kotini intasheyie taa aitoki pookin tapala mikilak esile omaidipa appeal. Naa ore ebaiki ene nitu ees. Amaa pasata naing'uari ene wueji amu kitamoo taa kiata mpati nikiata irgilat. Keeta orgilat onyorr ina? Ng'omaasai amaa keeta orgilat onyorr ina? Ajo ake tenetijing'a apa oltung'ani pookin otaa olchamini le kaunti neeku orgavanai nedung'udung enaata saai mikiata aitoki. Neeku enyito olosho lai entoomon Enkai amu kiasita nikinyokita siyiok aasishore olosho nikiata larikok linyi kake kiyieu enkoriong inyi nikiyieu enkomono inyi. Naitanap intae inoolong atii ena murua inyi paa tenemidamumu ninye ai entadamu ajo ishirita nkiitin inyi naipetitoi inkutukie naagira aitonyim intokitin enye. Nibukori osarge loonkiitin lemeliman tenkaraki eng'orito esipata enye. Ketii pasa oltung'ani tene naaji ojo yee nkiyia enye nang'oritoi tenkaraki eng'orito esipata enye entaisere enye. Enyito naa entoomon Enkai amu eng'orito lowuarak oiba ntae. Natejo apa ore ake olarikoni litu inyototo ang'orr intae enoolong